picture. This, make una dey look this our big celebrity, Mercy Aigbe and her husband. Whether na her husband, whether they don marry now, I no know. Make una see say tori don wowo for this matter. With Lady T. Tori don wowo o. Make una see Mercy Aigbe. Whether na her husband be this one or me, I no know whether they don marry. But make una see this Mercy Aigbe, which message dey enter? Make una see this Mercy Aigbe so. I think una dey see this Mercy Aigbe, our big celebrity. Tori don wowo. They say if film wan finish, e go dey tough. Na be the kokoko so. Film wan finish, e go dey tough. Mercy Aigbe, abeg, make una help me share this video. Make una share this video, make una like, make una dey follow. Una know say this matter dey social media since then. Me, I no shook my mouth put because I look am say no be every rain wey fall na person dey put bucket say e wan fetch water. I just look at my fellow bloggers, presenters, they don present am. I still look the way they take talk put say they talk well. Now I say make I still shock you, no be every time they shook my, but when something is getting too much, it's getting too much, you know. Sometimes some people don just feel comfortable to dey give person tears. Don just feel say as far as they don get their happiness, they don't care about other people feeling. They don't care about it. But always remember say law of karma, e no dey die, e still dey there, e dey bounce, dey wait the time wey you come knock for each everybody door. Wetin we sow for this life, na we dey reap. Na so e dey be. As I still dey here so, I still dey talk am, wetin I sow, I go reap am. Wetin everybody sow, na everybody go reap. No be lie, na so e dey be. Wetin make me dey do this topic, my people? Make una share this video, make una share this video, make una tag anybody wey una wan tag, make una share am put for group, make una share am put for everything. You know, when something don dey get too much, this matter, this social media, since everybody don shook mouth put, they don talk say wetin Mercy Aigbe do, that the way e take kolobi this man, because this man get wife and three children, that the way e take kolobi this man for e wife hand, they say e no good. Everybody shook mouth put, even the ex-husband is still come out. Me, I no fit talk concerning the ex-husband because I no know wetin happen for there. I no dey there. You understand? Then when e happen, even if say I no make video, but for my mind, I still watch, I still talk wetin I wan talk for my mind. I say everybody must, you know, you know me say life na so e be, and life must goes on. And many people even dey encourage her say move on with your life, move on, move on. As e don happen like this, no be your fault, na your fault, na your mistake or no be your mistake, just move on with your life. But when dem dey tell you say move on with your life, move on with your life, dem no say move on with another person husband o. Dem no say move on make you give your fellow woman tears. Wetin even dey vex me, some people dey talk say maybe the woman no good, na make the husband leave her. Woman wey born three children for you, e no good for the first one, you no throway am. Second one, you no throway am. Third one, you no throway am. Na now, now you wan come throway am say the woman e no good. Some people dey talk like that. Nobody know wetin that woman don dey pass through for inside body. Okay, we dey advise you say move on with your life, move on with your life. So move on with your life now. Na this your family friend wey be say you know im wife korokoro, your husband know this man korokoro, na you take say you wan move on. Men full town, young men dey wey be say dem never born, dem dey find wife, you no see carry. Men dey wey be say dem be widower, their wife don die, you no see carry. Men dey wey be say dem be baby father too, their wife don, dem don separate, you no see carry. Na this man wey be say him and him wife and children still dey. You know wetin just dey vex me? As I just see this picture, na make me just on my camera. Na I just dey vex because I no see am see so. Na now I see am. Say me I enter social media, me I see wetin dey. I just see this one. E dey celebrate birthday with this man alone. When you know say this man get children, you no invite his children come the birthday. The worst part of it, una no do am first. Make anybody no tell me say, "Lady T, why you put your mouth o?" Because I should bring am come out for social media. You no invite his children make dem come celebrate birthday with their papa. You even celebrate am with their papa, you put hand for him chest, you dey mie mie am for there, dey mie mie am, dey mie mie am, dey mie mie another person husband. You no even think about that one. You come still put am for social media so that the woman go come cry well well. Wetin the woman go do, make she do am. You don carry, you don carry. Na be the meaning of this one now. Because as people don dey talk, people say, "See the situation, see as e be, see as e be." Help me ask, so you have the same mentality like me. Thank you. Yes, you say me, I no blame the lady. Now both of them I dey blame o. I no dey blame only the lady. You understand? I dey blame the man. I dey blame the lady too, because na two of them I dey blame. That's why I put am say she and her husband, they don do another one. You understand? I no dey blame only the, why I blame only the man? Okay. So if man leave wife, is it the end of the world for the wife? Why you go dey talk like that? You know say me, I tell you one thing. If man leave wife, woman wey don born three children, who wan carry again? Okay, this man don born three children wey Mercy quickly dive the man. E carry the man because e no care whether e don born. But woman wey don born three children, wey e wan for start for again? As a young man, you never first born. You see woman, who know how many years the woman dey? E no easy for we women. Take the grace of God, you understand? Because most men, at least if you get one, get two, they fit consider. Once e don be three, e dey get as e be. You understand? E dey hard for man to consider that. But for men, e no dey get problem. That's why you see say Mercy dive into the man. The man get fault, the woman get fault. Wetin I dey try to talk here now be say, okay, dem know each other before. If na another person wey be say e no know dem, na im come into their marriage, e no still good. How much more say person wey you know? Una no know as e dey pain o. Sometimes when you hear say your boyfriend e dey date girl for outside, you fit vex. You understand? You say, you know say men dey cheat, well, na normal thing. But once you come know say na your own friend or somebody wey know una, na your boyfriend dey date, you no know say that thing na even pain pass. Na pain pass because e know una. You understand me? Okay, Mercy now, e know say this lady don already dey in pains when e take bring picture come out that day. Maybe dem dey do am hide, nobody know, or dem dey suspect dem. Okay, as e be say the lady don dey inside pains now, now you wan begin dey float the man pictures put for social media so that make she just go kill her enemy sef, no be she. Wetin you use am mean say make she just go do what? I no know that una understand me. Say okay, after all, I don do am, make I just dey bring am come out. Make you dey bring am come out, but you know say that woman dey feel pains. You be woman like that woman. You know say that woman dey feel pains. Why you come dey publish the man pic? Now you come even dey post am pass. When you know say this woman dey inside pain, say no matter what, husband and wife dey quarrel. Even if say dem quarrel or dem no quarrel, no matter what, say this thing must surely pain this woman. You no even think about that. You no think about that. You wan tell me now say this man and this Mercy Aigbe, dem no go quarrel tomorrow? Both of them are perfect couples? No perfect couple dey for this life. Quarrel must surely dey. You understand? Any couple wey be say dem say dem no dey quarrel, the day wey dem go quarrel, na that day dem dey share garri. Na that day dem dey share garri. So quarrel must surely dey. Nobody is perfect. So why e come be say e come dey float the picture? Na that one just dey do me one kind for sef. Una no understand me. At least you don give this woman tears. We say move on, move on. We no say make you go give your fellow woman tears. Okay, you give the woman tears now. Abeg, the man birthday, you come still dey put the picture for there to show say na you the man like pass, na you dey with am for a birthday, when you know say e get wife wey be say the woman still dey wet pillow every night. Well, e get people wey dem dey do all those kind things too. You understand? Wey be say you just still do am, nothing dey happen. E get some, dem no go even do you anything. Only that one drop of tears wey go come out for that woman eye, the kind pain wey go carry that person forever, you no go understand. Now e get people wey dem dey do all those kind things too anyway. Yes, e dey like that. But na luck for women, na luck in hiding, and they make official, na now they bring am come out. Okay. Yes, so wetin you sow na you reap o. You understand? You even take this woman husband, as if that is not enough. You come still get mind dey bring the pictures come out, even the day of his birthday, when you know say everywhere dey hot, everybody don, everywhere dey hot for una matter. The woman dey in pains now. You come see dey on his birthday, you come see put the picture there. And some people no get conscience sha. Okay, no be today she start snatch. You know say e get the one you go do, you go come hook am for throat for here now. Na so e dey be now. Every day for the thief, one day for the owner, one day monkey go go market, e no go come back. You understand? Na so e dey be now. If person fit dey do something every time, every time dey go free, get the one wey go do am. And me, I tell una, na because say I no know this woman. If you know say somebody don take your husband and you know say you really love your husband, if you know be say you no love your husband, you come call me. Call me, make I tell you wetin you go do. Una just inbox me. Say somebody take your husband, and that man you really love am, the man marry you o, make sure say he marry you, and you really love this man, inbox me, make I tell you wetin you go do. You no go even spend money, na you go do the thing by yourself. You do the thing on your own and see whether something no go happen. You understand? Some women dey, their one drop of tears, e means a lot. You understand? E means a lot because their tears, God no wan see am. E means a lot. You understand? Me, I just tell una, this man, the way me take see him face o, na very gentle man. Na very gentle man, the way me take see this man. So this man wey me dey see so, na gentle man, na play na e dey play. Make una share this video go give them. Na play na this man dey play. Pikin no dey play for get house. Benin people use am make parable say, "Owohan ekumiamiwa." Me, I no cut my tongue. "Owohan ekumiamiwa." Na play na this man dey play. He must come back. If peace, peace, e go front, e dey come back, come meet the owner. This man face wey me see so, e go come back, come meet him wife now. When e go don realize some kind things. You know say some men, if they just first see some women, they want to dey there, they want to dey there. Once they don dey there, they don stay together. They think say the way e dey house no good. Make una, na thing una never stay together as a husband and wife for a very long time. Make una don stay together for a very long time. Na that time you begin dey see character. You come dey see character, say, "Ah, ah, the way this woman, this one dey do, my wife no dey do am o." They say old broom, New broom sabi sweep o, e sweep well. But old broom, e knows every corner of the house. That him first wife, e go go back, go meet him first wife. Na play na e dey play, e go go back, go go meet him first wife. Na play na e just dey play. With this man wey me dey see so, na play e dey play, e go go meet him first wife. E go go. If any woman don snatch your husband, and you know say you love your husband, and the thing dey pain you, inbox me, I will tell you what to do, so that your husband will come back. You know say na play na e go play, e go come back, come meet you. Na so e dey be. My phone is on. Don't call me direct. WhatsApp me. WhatsApp me. The husband also have gentle face, but he never go back to. No, I no dey use am mean say na gentle face he wan say go back. Okay, you no understand me. Mercy Johnson case so, e somehow dey different because Mercy Johnson no know the wife and the husband together as Mercy Aigbe take do im own, because they know each other. They are just like family friend. So that one, im case dey different because e no know im wife. Like say e know im wife, I no sure say for shook im head put. E no know the wife, you know. And we no know wetin dem tell Mercy Johnson. Maybe the time Mercy Johnson take see the truth, e don already fall in love or they don go far. I've moved on for a long time, my sister. Which move on for a long time? Which time all these things still happen when the ex stay move on for a long time? Even though say you don move on, you no know say the way Mercy Aigbe take dey put the picture for social media, say e even dey pain. Ah, ah, even though say you don move on, you no even want the man again. But the way take dey do am, e come dey do am as if say na she no sabi, na him sabi pass. You no know say the thing dey pain. Even though say the woman move on, e go still pain, eh? Na woman me be, eh? If you be woman wey leave that comment, you go understand. He say, if you be woman wey drop that comment, you go know say even if say the woman don move on, the thing must surely pain the woman. Yes, so abeg, which one be say mind your business, Joyce Oka? Which one be say mind your business? Why she no mind her business when she no stick to her own husband? Wey be say go snatch person husband, come dey put am for social media. Like say e no carry am come out for social media. Wetin concern Agbero with overload? Wetin concern Agbero with overload? Na she carry herself come social media, my dear. You wey be celebrity, you be popular face, and you come snatch person husband, come dey use am dey shakara for social media. So make bloggers mind their business, abi? Abeg pack well. Why she no mind her business when she be say na you snatch person husband? Why you no suffer marry am kokoko for inside house? Why you dey bring am come out for social media when everybody know say no be her husband be that, na her husband friend? Wetin you dey talk? Say mind your business. You too, mind your business. Did I invite you here? Yes na, no be I dey tell you. So it's not you are talking. Say, please, my dear, please tell the woman what to do so that the husband will come back. More na e boss me make I do the video. The husband will come back. Except say she don move on, she no want the man again. It's okay. If you want the man again, the man will come back. Peace go peace. He go come back, come meet the owner. You understand? The man will surely go back to his wife and children. You understand? Na so e dey be o. Nothing dem dey talk am put for there. E go go back, except say that man no be the woman husband. If na him husband, you go see say na Mercy Aigbe go come dey find where e wan shock him head put, because e so painful say you don the man now, whether he don even marry herself, we no know. How e be say man wey na this one na be the problem of some of this our celebrity. Tomorrow dem say man break their heart. Man never even marry you, never put ring for your hand, you never do anything. You dey flaunt am for social media, dey flaunt am, dey nyenye am, dey do the ex-wife on your own for social media. If this man no come marry you come tomorrow, na this one na be the problem wey some of our celebrity don just see men no say marry. Even though say you dey date boy as a celebrity, you no even suppose to bring that boy come out for social media. You no suppose, as a popular public figure, as a popular person, as a celebrity, you dey date boy. I no dey talk about Mercy Aigbe na, just dey talk am. You dey date boy, no just carry that boy come out for social media. The una just dey lovey lovey una sef for inside house until the right time come say una come marry. Hey, you fit come bring am come out for social media, because you don dey bring your boyfriend come out for social media, you popular. Na so dem go dey count am follow you. Maybe una come break up. You see Toto Dike now, na be the problem wey Toto Dike still get. E dey quick dey do all these things. If you all get boyfriend, go you all let the whole world know. Dem go come dey count am, dey count am, dey count am, dey count am. E no good. Una no dey do am. Dem no dey bring story come. So una no dey do am, e no good. Just, I say, just keep am. Una just keep am. If the guys want make you bring am come out for social media, dem tell am make do the right thing. If you really love the boy, you want to marry the boy, you want to be with him, tell him to do the right thing. Make e fit bring girls come out for social media. You know me, na man dey be man case and woman case for this our Africa side, Africa race, no be the same thing. Okay, you say be blogger na make you put mouth. Na make me dey tell you, Joyce Oka, you for still go tell am say why you snatch person husband and na you still dey put the man pictures for social media, when you know say the person, the man first get wife and children before you snatch am, na family friend. You for still go tell am. No be the bloggers wey dey talk am, no be you go dey talk to say why dem no mind their business. You understand? Na she you for tell. When other, like Genevieve, na the person wey e dey with now, you see am say e no gree bring am come out. Then me go come out tomorrow say I wan come shook mouth put for that kind matter. No, because I no see anything wey I wan shook mouth put. If you still bring am come out, dem still marry, na to follow am happy. Except say something come come out say dem say e snatch o, na all those one, you go come see say many people come dey talk. You understand, Joyce Oko? You understand? You leave your comment here. That one e no still concern you. You understand? E no concern me, e no concern you, e no still concern you to leave comment here. You sef, you mind your business too. You understand? Na so e be. If the, now you no see wetin me dey talk now. If the wife, if you no want the husband back, it's okay. Maybe if you no take back, if you take back, me I dey make example. Say if you want your husband back, see wetin you go do. If you see say you no want am, say you don dash Mercy Aigbe, it's not a problem. You understand? If na some women, dem no go gree accept that man again, because a man wey don be public this thing like this, e go say no go carry. Why some dem say no matter what, na the love of their life dem go carry, dem go nowhere, because na shame na go catch devil, which is the person wey be say na him do bad, na him shame go catch. You understand? So if the woman no want the husband again, it's not a problem. If you no want again, because you no fit know whether the woman want. You know say this our, we women, we dey do one thing. Even if say man no do well, and people dey blame the man say, "Wetin you do so, e no good. If na me, I no carry you again." I know that's why husband and wife marriage na sense dem take dey put mouth. Because this woman wey you dey talk say you know whether you wan carry the man, fit don talk say, "Lele, I no go carry again. Wetin I wan use am do when you don disgrace me for public?" If this man go meet him wife tomorrow, go tell him wife say, "I'm sorry, na devil work. Because of our love, accept me back." She go accept if she free. If she free, she go accept. Because when she no go accept, the other man wey wan go jam for front, you know whether he go do the worst. You understand? All this our men wey una dey see so, na small small difference na dem get so. No be say big difference dey o. Where this one for good, this one bad for there. Where that one for bad, this one good for there. Na so e just be o. Because where you dey go tomorrow, you no know as e be. So the devil you know is better than the angel that you don't even know, so that you know how to eat with him with a very long spoon. You understand? And na people wey be say dem no dey reason well well, dem no dey think go different area. Na dem go come dey talk say, "I no go gree again." Where you dey go, you know as e be. You come surprise say where you even first dey, e better pass where you come go, and you cannot turn back the hand of the clock. So where you just dey, you just know say na so e be. Na wetin you fit repair, my dear, you better repair am o. Repair am, make you balance yourself for there, because where you dey go, if e come worst, you no fit come back. Okay, thank you for that question. She no go want her husband back after three children. Wetin the husband do? The husband no do any bad thing o. If na me be the woman position, I pray me I no dey the woman position, because I no wan dey this kind position. I no wan bother myself. I go carry. Shey go catch that woman. You understand? You no know say all these men na play dem dey play. Dem wan just go there make dem see as that place be, because once you don too use your body dey find man, you don dey too use your body dey find man, the man go say he wan go there now, make he go see as that place be. If you just see as e be, you go say na so e reach. You go comot. You understand? You know that you wan go, make you go see as that place be. Wey be say dem don too use body dey find am. The man wrong, the woman wrong, but me dey mostly dey blame women. You understand why I say I dey blame women? Una listen to me, una no blame you. Na my own reason now I dey talk so. I may be right, I may be wrong. If any man wey be say e know your family, e come talk to your wife, man no dey show belleful dey talk to person wife now. Na the green light wey that woman give am. Every time dem dey say mo blame men, the man wey do am come. Yes, the man get blame, but na the woman na get 80% blame. Why? Because na the eye wey you take dey look that your husband friend, na im go motivate am to even open mouth say e wan talk to you. You understand? Na the play wey you dey follow dey play. Epa domo. Domo sa. Hello. No network, okay. Na your fail after I'll call back. I swear reach you. If not, after I'll call back. So na the eye wey woman take look man, na im go even, apart from say no be your husband friend, say na just man e wan toast you sef. Na the eye and the smile wey you give am, na im go even determine whether the man go continue or e no continue. Before you, when man come meet you say hello, you first look am. When e see your face, your action, you understand, e go know say this woman free or e no free. This woman want or e no want. Now when you go say hello, you don open your 32 teeth finish. Hey, good afternoon, sir. He touch you for here. He touch you for here. You dey laugh one kind crocodile laugh like say dem dey shook am put for your this thing. When you begin dey laugh that kind laugh, you don dey give the man go ahead now. You don dey give am go ahead say you are vacancy, vacancy. So if we dey blame men, we no dey too blame men. Na the woman, we women, na we. Because if the disgrace dey come, the man no dey get disgrace. So I just dey tell you now, as both of them be now, the man no get shame. The man no get disgrace, disgrace. Because na man na him be. Man fit come out, come boast say, "Eh, I do this one, I do this one, eh, I do this one, I do this one." But woman no fit boast come talk say, "Eh, me do this one, I do this one, I do this one." E no be the same thing. If man come out come talk am, dem say, "Eh, no man na yeye." But woman come out come talk am, he give me, dem go use am ring bell, ring bell, ring bell, ring bell, go reach e grandchildren go hear am. So no be the same thing. Make we no dey compare ourselves with man for our own Africa side. Man do, I go do. Man go do, e go, nobody go talk am come out. Dem go talk am small, e go rest. But if woman do, dem go talk am go reach the grandchildren body, ancestors body sef, dem go talk am. So that's why we no be the same. That's why if man dey come dey approach you, you need to let the man know say you are not vacancy. You understand? If your husband e tire you, say you don tire for the marriage, you want to go, you have every right to leave, then you do wetin you wan do. You understand? Before this woman, e just comot. The next thing, the husband fit dey talk am say na so e dey catch am say e dey cheat o. Everybody think say maybe na quarrel, na quarrel. But last last, wetin happen? Last last, wetin happen? They are not children. Okay, they are not children. We know they are not children. But why e come be say na when the husband just leave her, never even tey, now dem begin dey do wetin dem dey do come out. Dem don first dey do am hide. Okay, women, we must move. But if we must move, fine, we must move. We must move, but we move with respect. You understand? We must move. Me, I no dey against any woman say maybe e get the way the place be for her, the marriage be for her, e no fit stay again. E wan go, say e must tie himself for there. Na you wear shoe, na you know where dey pain you. But before you do am, you do am in a right way. If you want to move, we move in a right way. You understand? We move with respect. You understand? Na all those one na be the thing. You can move. Person like me, I move. You understand? Ehen, me, I move. So anybody wey wan move, e can move, but you do it in a proper way. You understand? I don't want me just dey talk. I know say women, we must not move, but you do it in a proper way. Depends on environment and friends. Yeah, that one join, that one join, that one join. Environment join. So my people, the way she take handle this matter, ah, e too much. Na the way come take dey put the picture, e just be like say e just dey wait, say, "I can't wait, I can't wait, I can't wait." The next thing, dem just talk am small. The next thing don dey, or e dey do am say e wan pepper the people wey dey talk for the matter, say e wan pepper them, e wan pepper them, e wan pepper them. You understand? Move, move on. Dem no say make you give your fellow woman tears. Okay, as e be say you don carry the man now, you don kolobi this man now. As e dey celebrate him birthday, why you no invite his children? Make dem celebrate with their papa. Okay, you still do am, you still carry am go put for social media so that make the children, imagine the children. Make we even talk about the, make we leave about the wife now, make we forget about the wife for now. Make we talk about the children. Imagine the children see their papa with another woman for social media. How dem go feel for birthday time? How dem go feel for the father birthday? How dem go feel? I think say I off this thing just now. I dey live o. Me, I dey live now. Wetin be that before? Which kind key be that? Soludo, na she private am, you tell am make public am. No be YouTube put am. Say make you put am for public, the padlock go comot. Na she put am for private. You no need to go search, you go to the YouTube studio, just click on the video. If you just go down, you see public, private. You come put am for public, the key go comot. Na so. Alright. Or if you no gree go, you off the computer or the phone again, you on am again, then you just click on the public, everything, the key go comot. Later, ciao. Bless you too, bye. Okay, dem don marry since December. Dem come do am secret. Okay, why dem no publish the marriage pictures? How person go do marriage, you go do am secret? If your heart really clean, marriage na joy, na thing of joy, na happiness, you understand? Na wetin everybody want to experience for this life, you know? Na wetin everybody want to do. Okay, imagine dem marry since December. Dem do am secret. God forbid bad thing. I no go do secret marriage o. God forbid bad thing. My children no go do secret. Na curse. For you to do secret marriage, na curse. How you do marriage, e go be secret for this free world wey we dey so. Person go do marriage, e go be secret marriage. You know say the marriage get K-leg. When Regina do e own that time, na so e still do am secret o. We come dey talk am, dey say na lie, na lie, na lie, because e marry Papa Yoyo. Okay, this one now wan do e own now. E still do am. Dey look all these our celebrities wey dey do secret marriage. Na so e dey be na, their hand no dey clean. Because even Mercy Johnson, wey dey even say e kolobi person husband, she no do secret marriage. She no do secret marriage. A whole celebrity wey be say una go mess, una go put for social media, una go shit, una go put for social media. A whole marriage, a day of honor, a day of honor. You wan do marriage, you do am secret. Even if say the time wey you take do the marriage, say you do am secret for inside house, after the marriage, maybe you dey fear. After the marriage, the next day, no be you suppose to put all the pictures for social media? No be there dem suppose to put the pictures for social media? You no put am na because you know say thief person husband na. How you go put am? Because you know say your hand no clean. How person go do marriage, you go hide am, whole celebrity? Abeg, make we dey tell ourselves the truth. Make we dey tell ourselves the truth, eh? Make we dey tell ourselves the truth. Person go marry. Ah, Mercy Aigbe, I be like am well well. I dey watch her program well well. But this one wey e come do so, I go still talk am because me, I no dey support something wey be say I no like. I know say no be say I no still dey watch her, but I have to say the truth, the bitter truth. I have to say it. My dear sisters, any marriage wey be say you wan do, you no fit put your pictures, celebrate better celebration. Wetin go make you come enter that kind marriage? You don play the side chicken. Because they don't know what the man is telling them. Yes! No, this one go just blame am. You know why I go blame am? Because he know the family. E get wetin the person, like Mercy own now. I say I no blame am. Mercy Johnson marriage, I no blame Mercy Johnson. Because we no know wetin they tell am. This case is another case. This one na another, oh God, na no dey understand. This one na another matter. This one, you know the man, you know the wife, they know each other. They are just like family friend. What are you telling me say you no blame the, you know, wetin you wan tell am? As you dey now, your best friend, God forbid bad thing, no be your portion, go come take over your husband, your enemy husband, no be nobody go take over your husband. Then you come dey talk say you no know wetin your husband tell am. When your friend know una, you know as una take dey live, good or bad. Abeg, abeg, no talk that thing. Like Mercy Johnson own case, e dey different because e no know how dem dey live. You understand? E no know them. Na wetin dem tell am na e believe. But this one, e dey different. This one dey different because e know the family. Ah ah, Mona tell am, Mona no dey change something. Yeah, if na man, we for no bother. Even man wey still go carry him friend wife, that one na still bad thing. That one no good. That one no still good. You understand? That one no still good. But as a public figure, you wan do marriage, you go dey hide, dey do marriage. You do marriage for December. You no announce am. You no share invitation card. After the marriage, una take pictures, you no bring pictures come out. Haba. Make you know say you know wetin you dey do. Na pregnancy, na pregnancy now, know say dem dey hide. You understand? Dem dey hide pregnancy. Na when you don born finish, you go even still bring picture come out. Because na once dem dey do am for life. Okay, you are almost 50 years and you don't marry. You should be thinking about yourself. He said, oh my God. This comment make me laugh. He said, I dey 50 years and never marry. Oh my God. Okay, I dey see your comment. I'm 50 years. Oh my God. Yes, so I accept it. Eh? I'm even more. If I go happy now. Person dey pray make e years go far far. I never marry. Take it like that. I never marry. Take am like that. 50 years never marry. It's okay. Take it like that. They take over. I'm a proud divorcee. I see head come out, then bring be in. But you see am, you see am. This our sister say see head take come out instead of being in bondage, you know, because na she wear shoe, na she know where dey pain am. So na who dey alive na dey say this and this, that and that. You see am, dem no say make person kill himself or just dey inside that kind violent marriage or whatever. But the most important thing be say, if you know say you are not comfortable there, you have every right to go, to even separate until you realize, okay, let's come back, or I wan come back. If una no still come back, it's okay. If una still come back, it's okay, because person no dey force himself dey enter. You understand? But e own celebrating wey be say people, like say, invite many people now, you understand, for the marriage since December. If her hand really clean, why she go do marriage dey hide? Why person go do marriage hide? So wetin me dey try to talk be say, as far say she snatch person husband, that one don even dey enough. Even social media never even quiet. The way take dey publish the pictures, e put birthday own, e put this one own, e dey nyenye that woman. How e say make the woman feel? Even if say that woman don move on, seeing that pictures alone, e go dey remember her of something. You understand? E go dey remember her of so many things. Probably this lady don go their house, e don cook for this woman, this woman don chop, this woman don follow her talk. You understand? Oh God, no dey understand person. If person dey snatch your husband, na person wey you no know, you no dey, you do like this. But if na person wey you know, e dey pain, e dey pain too much. And me, I no go let that person go. Ah, my friend, huh? Me no go do to my friend, my friend do to me. I no take am easy o, my dear people. I no go just tell you, like, as far say I don know you, you don know me, you dare try me like that. Even no matter what, I no go take am easy like that. I no go take am easy. If na another person wey I no know, but I know you, you know me. Hey, forget that thing. Forget that thing. That man, you no go see am. I go use all my power, make sure say I collect that man back for your hands. You understand? That's why I say, when una tell me, me I tell una wetin una go do. For the, you see, ah, na that's why I dey tell una say, na leaf dem dey pass, dey go pluck leaf for inside bush. If you know say you dey into any relationship like that, say dem don use kamayata, abi me I no cut my tongue, take kolobi husband for your hand, and you know say you still love that man, you want to be with that man, e burst me. E burst me o. Make I tell you wetin you go do, because it's so painful. Now they will now, ah, no, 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 no. It's so painful, my dear people. It's so painful. Truth be told, it's so painful, especially person wey know you, especially person wey know you, wey know your family, know how una be for house. Ah, no. I no allow that. Ah, they no dey mumu again nowadays o. The woman just leave Mercy Aigbe just carry husband go like that. They no dey mumu like now. See wetin that actress talk. That woman, that Rachel. May her soul rest in perfect peace. Na so the thing collect husband for him hand. E just leave, make dem go, e go dey like that. At the end, the time wey she come take realize say, okay, na so life be. Na the last word wey she talk before she die. E say like say e know say na so e be. E say for fight for im marriage. You no know say life is about fighting. No be physical fighting o. Life is about fighting. This life alone is a risk. How you just let person kolobi husband for your hand? Except say you no love that man. Ah, kolobi husband for your hand, you just let am go like that. Whether na celebrity, no be celebrity. Who does that? Ah, especially na person wey me know. Ah, I no go leave am for am o. You no go get peace for that marriage. Ah, why? You no go get peace. You no go get peace for that marriage. You no go get peace o. Like, ah, which peace? You no go drink water keep cup. You go dey inside house, e go be like say otutu dey pursue am. You no go drink water keep cup. You just let somebody collect husband for your hand. Dem dey see that kind thing. That be the mistake wey most women make. Before that celebrity talk am, she don live a single life for a very long time, you understand? She don see in and out of it. Now e talk say like say e know. Make una go look that woman video. I no fit fetch am bring come out now. E say like say she know, she for fight for her marriage. Yes now, like say she know. Na her last word. She be big celebrity. She even big pass the Mercy Aigbe. She talk am before she die. Na her last word be that, because she know wetin she see. That's why she talk am. Why you just, even though say na say, why you just let am carry husband for your hand? If you get money pass you, yeah. Where e get everybody, people wey dey use money dey boast. You use your God take boast. You use your chi take boast. Na so e be now. You use am boast if dem use money take boast. You understand? You no need to fight physical fight. Now dey talk. You no need to fight physical fight. I no mean physical fight. You understand? There are way you fight for your own. You understand? It's not physical fight. How you go dey fight? Physical fight, they come blow your eye. You come get one eye. Na one eye you wan come take marry the husband. You go carry eye like this, dey marry husband. The man go still see you attractive. No, no be physical fight. Or you come fight, you come use teeth. You come use teeth chop one part of your ear. Na one ear you wan take marry the husband. No, no be physical fight we dey talk. No be physical fight we dey talk. You understand? No, no be that one. You no need to fight all those physical fights. If the person na person wey get money, e dey use him money dey boast. You go use your chi take dey boast. Use your God take boast. Na so e dey be. So far you know say your hand clean. You understand? Because I don't know. So my people, na this one I say make I carry come tell una, because as I just see the way e just take dey put the picture, dey put the picture. I don't care. Make dem talk wetin dem wan talk. Wetin dey happen? It's painful there. It's so painful, you know. E no good. At least move on. No be to give another woman pains. No be to give another woman tears. You understand? Spiritual no dey affect the, how spiritual wan take affect the children? Wetin concern the children? Okay, the third marriage. Okay, for the comment now, they say this is the third marriage, which means wetin don first dey happen for goat house, e go still happen for fowl house. Make una check am now. Wetin don dey happen for goat house, e go still happen for fowl house. They say this one na number 3 o, wey she dey now. I no know whether na truth o. Na the comment I dey talk now. Na im dey for write am down here say na the third marriage na she dey. So if na the third one for her age, wetin happen for goat house, e go happen for fowl house. Na so. But I just pity the man because of the children, because some men sef dey get strong mind sha. Some men dey get strong mind sha. You no even think about your children. You no even love those beautiful children wey God give you. Say these children, make you dey with your children, make you train your children. You no even dey think about your children. There are some men, their wife dey misbehave for house, dem dey bear am because of the children, because dem know say anytime the children comot for house, dem go suffer. Anytime leave the children, no be say suffer say the woman no go fit take care of am. When I mean suffer, I know women, we dey fit take care of children. When I mean suffer, be say these children, they need papa and mama. Broken home, na the children dey suffer pass. You understand? Okay, na only Funke and Toyin get sense. You see how they marry their husband. Anyone you marry, if you go, you can go all this Lagos, all these places. You see some young, hardworking men. Just go pick one for there now. Una start life. You see some people wey dey push wheelbarrow. You see say na good person, na money e no get. You pick one. Dem no wan suffer. Dem dey find ready-made husband dey go. Dem no wan suffer. Dem go see better man wey e go ready to stay with dem. Dem dey find the one wey don first get money, the one wey dey popular. Dem no wan suffer. Na be the kokoko for inside. I need your help with person who person collect husband. I love Genevieve. She didn't need husband that will give her drama. You see Genevieve, she no carry person husband o. Na another thing wey I take dey respect Genevieve. Yes, even all the people wey dem say e date, e never dated or kolobi person husband. E just dey, the one just dey single. Only say the relationship no dey work. You understand? Una no dey see all those people wey una imitate. The relationship no dey work. Now she just suffer stay her own jejeje, and she's enjoying her life. She's enjoying her life. You understand? All the people wey she date, nobody go say e kolobi e husband. And she fine reach o. You understand? So wetin I dey talk dey come, like broken marriage, na children dey suffer pass. But some women go say, I will fit take care of my children. What a man can do, a woman can also do it. We know that one, the children dey suffer because they need both parents to feel at home. Some men, they no even get conscience. If dem wan leave woman today, dem no go even think say, ah, these children, this pikin wey e don dey call me daddy, this pikin wey be say if I come from work, e go dede me, this pikin wey dey use body dey rub me, dem no go even reason am. If dem don see one nyarinya wey be say e don dey shake body for dem, dey shake body for dem, dem go just forget their sense. Woman wey born children for dem, dem go abandon woman, abandon children, run follow young girl. Some go even run go dey follow that one, dey koko im own children. Their own children, dem go abandon am put for corner. Dem no go koko their own. You understand? And that one wey dem run follow, maybe that one get children, and that one sef, e no go even born for dem. Dem dey train that one own. Their own, dem put am for ground. Only their wife dey suffer, dey train pikin. If children don grow come, you come dey say na im papa, na im papa, im mama spoil am, e don tell am bad thing about me. Wetin you expect? Okay, you say make dem invest. Husband name, you go hear am, but for future. Ha, see this advice, Precious Roland. This your advice strong o. If you have money as a woman, please build your house or investment with only your name, because if you put your husband name, you go hear am hot for future. No be all now, no be all. Especially this Europe, husband and wife, dem dey mostly dey work for one pocket o. So for our husband, dem dey repass their children. Yes, that one join. Dem value that place pass their children, and it's very bad for a man. Number one, na your children you first value. Value your children first before any other lady, because that lady wey you dey run follow, e go old tomorrow. You sef, you go old tomorrow. Some men, if dem dey abandon wife, abandon children, dem dey forget say dem go old tomorrow. Dem forget say dem go old. And when you old, who wan come meet you? Who you wan call? No be your wife? When both of una don old, you no get pikin, who you wan call around you? No be your children? Na your children you still call. So not because of woman dey abandon children. Most women, dem dey bear a lot because of children for husband house, but few men dey bear because of children. If as most women dey bear, no be say I dey talk am say because I be woman, because most of us women, we dey bear a lot because of children, because na wetin dem teach us right from Nigeria. Dem dey make us dey understand say stay o, stay o. Me, I believe say this Mercy Aigbe husband wey marry so, maybe that wife e ready to stay. Na Mercy Aigbe come push am throway. You understand? Because no fit dey force herself when you see say the man no gree look to her direction again, dey face that side, face that side. Where I no know wetin you go do now, you go carry kaya. You understand? And most women, we dey bear am, dey stay for husband house because na wetin dem teach us right from time when we dey grow dey come. Born for one place o, say you go even dey, you even born one pikin for one place, you dey tell dem say the relationship no dey work o, dem say, "Wa be eba, born join am na, born join am. One pikin no good for house, one pikin no good for house, bear am, born join am, you still born two, e just make am three. Na so your papa do o, or na so this one do o, or na so that one do o, bear am." Na so we women dey bear, dey bear, dey bear. So for inside, dem no survive the depression wey dem come dey see for inside. Dem go leave children. So dem survive am. Dem still dey manage theirself. You understand? So last last, dem still push dem throway. But if some men, no be all men o, if some men fit still dey bear the way dem take tell us women say make we bear because of children, make men still dey bear am, still dey arrange am say marriage is not bed of roses. Make dem still dey bear the way we women ready to bear. You understand say this world go be a better place for all of us. If as woman dey say because of children I go stay, and the man dey say because of children I go stay, you go see am say the unity go come come. You understand? The unity go come. If one person dey bear because of children, the other one no even consider the children, no think about the children, e go hard. Wahala go dey that place. Because maybe the person fit no come bear am, e go comot, or e enemy go kpeme for inside. That's why I see say last year, many women dey kpeme because of marriage. So I dey beg our men with this opportunity, especially this Mercy Aigbe husband, make una dey consider children for una life. Make una dey consider say this woman don born one, don born two, don born three. Make una dey consider children. You understand? That's just the most important thing. If una fit dey consider children before una come low, because automatically all those one wey dey talk say love is still there, love is not there. I no know about other people. Some people, once dem dey friend, the love dey there. Once dem don marry, the love is no more there like that again, because many water don pass under the bridge. But you come dey consider because of your responsibility, and that your responsibility wey you dey consider na your children. That be your responsibility, because e good make papa and mama train pikin well. I know say some children wey single father or single mother train, dem still dey do well, but dem for do more better if both parents dey, because e dey affect children even for school. E dey affect them. Una no go understand wetin these children dey pass through. Una no go understand wetin one dem come dey tell una story about their friends. Dem come still dey ask you question, say, "Ah, my friend always talk about his daddy. What about my daddy?" Or the woman, or e go come still dey talk say, "My friend always talk about his mommy. Where is my mommy?" You understand? Visiting is not enough. You understand? So make both side dey consider, because me, I don already know say we women, we dey consider children. Most of women, 95% of women dey consider children, while 45% of men dey consider children. So if we can make it 95-95 to dey consider children for our marriage, say, okay, because of these children, you go see am say this world go be a better place for all of us. No marriage wey be say your wahala no dey dey. But if you use sense take do am, because that responsibility wey you dey run from, you come go carry another woman, definitely that woman go still carry that responsibility come meet you. And before you realize say, okay, na wetin I dey run for here, now I come sit down for here, or difference no dey. Ah, wetin that my woman dey do now, small difference. So time don go. You no fit turn back the hands of the clock. So me, abeg, make una dey consider children. Mercy Aigbe husband, go and consider your children. If you really love your children, you no send your children out like that. That's just the truth. If you love them, you will not send your children out like that just because of one side chicken. It's so painful, eh? Abeg, my people, make I stop this matter for here. Make I no go far. Thank you, guys. I'll see you on my next video. Bye bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will see.